kuwi nyang tingkatan sing ndi itu kan tidak sama. Nah, tingkatan sing ndi ini enggak sama. Aku ngomong karo bocah pemula nol. Wah, tak omongi dhuwur-dhuwur ra mudeng deh. Nah, itu. Pemula. Iya dah. Masalah bingung iki ora mlayu, ngoten mlayu. Ya wis carane nulis iki ngene ya gampang, ora angel-angel ngene. Ora usah nganggo mungkin apa itu flashback terlalu wis terlalu malah ruwet no. Ya wis. Anu aja lah. Dari 0 1 2 3 aja. Jadi jalure gitu aja. Rasa maju mundur lah. Maju mundur iki lah sing wis nang dhuwur. Nah, nggih. Lah niku laris dasa niku wau. Ngono nggih. Nggih. Ndak ada guru dan murid ndak ada lah yo. Ya diskusi, tanya jawab, ngomong-ngomong ngoten nggih. Nah. Itu nek kula niku ngoten nggih. Nek pengarang itu kalau bisa, penulis kalau bisa harus punya karakter. Penyanyi-penyanyi yang terkenal adalah penyanyi-penyanyi yang punya karakter. Yang nggak sama dengan yang lain. Iwan Fals ya kayak orang lain. Ebit G. Ade seperti itu. Kenapa dia terkenal? Karena dia punya ciri tersendiri gitu. Nah, Iwan Fals seperti itu. Lah nek piye aku pengen kaya Iwan Fals, dhewe ben terkenal ya malah ora terkenal nek kaya Iwan Fals. Wis dijupuk dheke kok. Ngono. Kamu harus beda dengan yang lain. Nah, kamu harus beda dengan yang lain. Oh ya. Lah kanggo ngerti supaya beda iki piye? Supaya ngerti beda, kowe kudu sering nyemak. Iki kok ngene ya, iki sing iki ngene ya, iki ngene sikungane apa ya? Wah, iya. Masal. Ini kesempatan saya akan masuk di situ aja lah. Nah, itu loh. Nah. Orang meniru tuh selamanya tidak akan pernah sukses. Iya. Tidak akan pernah sukses. Pengekor. Nah, tidak. Yang nomor 1 ya sing ditiru kuwi. Iya dah. Iya. Masuk ke pinteranmu kuwi ngungkuli dheke. Kowe wis gak iso. Tetap jadi nomor 2. Nomor 2. Oh iya nak. Ada nak. Kalau ini nulis itu ada nih. Nulis seperti itu. Harus kita punya. Nah saiki kalau ada pertanyaan terus piye Pak supaya aku iso punya pribadi, punya karakter sendiri. Ya coba pikir. Nanti akan itu berproses ya, itu proses. Saiki sing penting nulis sing cetha, sing jelas, ngoten nggih. Ya itu seperti itu. Nanti lama-lama semakin mantap, semakin menemukan karakternya. Nah, penulis kalau tidak seperti itu akan mengulang-ulang hal yang sama. Yang ada itu wow ya. Ya wong sak ngono kuwi. Ana to wong sak ngono kuwi ngono. Banyak parang-parang. Nah, tuwa ya mau kelasmu ya sak ngono kuwi gitu. Nah, saiki kadek tergantung niat dewe-dewe ngono lho, Beb. Tapi ketinggalan yang bolo-bolo wetanan iki ya serius gitu ya wong iki aku. Udah serius nulis iki. Wetanane pundi, Pak? Wetanane. Ya dengan sak bolo niku to. Oh, iki tenanan Pak iki pemula iki aku malah. Pemula apa? Nggih. Iya to, serius iki tenanan gitu. Nggih, pengen saged. Orang iya ya. Nulis itu kadang-kadang kan hanya anu nggih. Ya, mau hobi sekilas kata hobi sekilas. Jadi nek kula niku ngeten nggih, wiwit biyen niku kula niku mboten produktif. Saya memang bukan penulis produktif. Nggih. Nah, bukan produktif. Nulis yang akeh cepet mboten saged.
sak sepai. Saat dugine ide nggih. Nggih. Oh, enggak. Bukan saat begini ide ya. Ide itu keluar itu bendino ini untuk ide. Kita bari saya ada ide. Disimpan di Ide itu datangnya hanya beberapa detik aja kok. Kalau untuk saya ide itu tidak lama, hanya beberapa detik. Kalau mungkin kurang 1 menit lah. Dan sudah lengkap, sudah lengkap. Kurang 1 menit sudah lengkap. Dan nulisnya kapan ya bosnya? Baru tak tulis ide tuh meneh. Dan itu berpuluh-puluh tahun. Akhirnya numpuk di sini. Nah, ketika saya mengambil satu ide, senajan itu sudah sangat jelas, baru kemudian saya tulis. Nulis ini pun juga lama. Orang sesat kayak gitu. Lama. Jadi saya tidak pernah macet nulis karena yang akan saya tulis sudah sangat jelas di sini. Saya sudah melihat dengan jelas bagaimana pelaku saya, bagaimana dia tersenyum, bagaimana dia menangis, bagaimana dia berjalan. Itu sudah sangat jelas. Saya tinggal nulis itu. Nah, pada karo insinyur arsitektur enggak bangunan rumah, gedung belum buat kan gambar udah ada itu. Gambar saya enak, jadi gak mungkin macet tuh gambar saya kok macet. Jadi saya tidak pernah buat ojo gawe gedung sih gambare rong enak kan gitu. Gambar wis gak gitu. Nah, pade ndak macet gitu. Nah, dan ini tidak akan berubah kapanpun ditulis tidak akan berubah karena gambar sudah ada. Kan nulis kan seperti niku nek kula nggih, seperti niku. Nah. Terus milih niku napa nggih? Niku nek napa? Senajan idene kata, tapi karena nulisnya lama, saya kan ngeten nulis lama. Kulo niku pengen dadi penulis cepat. Misalkan jadi penulis cepat. Kalah pengarang-pengarang liyane. Wis pasti kalah. Nggih. Belum 1 menit ada ide, belum 1 menit ada ide, satu hari 5 ide, 6 ide. Saya ngerti roh nyawang apa wae iki cerita kabeh. Itu kan kalah kok. Bisa gila saya. Iya. Bisa gila hanya karena itu gitu. Nah. Terus niku napa nggih? Kula niku kan kekuatan penulis itu pada imajinasinya, pada imajinasi, pada khayalannya, pada kekuatan imajinasi. Semakin liar semakin bagus gitu Pak. Oh iya, kekuatan. Dan terus saya ya. Kalau niku nek dapat niku berapa, krungu apa, maca apa. Niku terus menimbulkan saya membayangkan apa itu ya, membayangkan apa. Itu kan cerita. Jadi cerita itu terjadi dari penulis berimajinasi, membayangkan sesuatu dari apa yang dilihat nih loh. Nah, yang saya keluar ini bendina ada ngono kuwi. Bendina itu sing sing napa yang ya itu bisa dipelajari ya. Bisa dipelajari. Niku nek cekak niku jane nek kados Jayabaya PS napa niku nggih
butuhke tetap butuhke butuhke cerita naskah. Mungkin nek panjenengan punya naskah kan bisa kirim ke Jayabaya ke BN. Nggih. Nek Jayabaya niku nggih napa kurang dari 8.000 karakter. Rumiyin 8.000 tapi kok iki dikurangi neh karek 7.800 gitu. Kedah memenuhi niku nggih. Ya memang itu sudah. Ya digawe ngono karo Jayabaya. Supaya pas 2 halaman itu loh. Jadi ya nggak nyambung. Nggih. Jadi setelah cetaknya nanti supaya pas 2 halaman. Nah, itu kan mboten panjang tuh. Nek PS bisa lebih. Nek riyen Jayabaya nggih kados PS sakniki kok mboten Batasan. Bulan jasa tahunan dirubah. Ini ngeras niku deh, kita nomor-nomor. Ye napa niku mungkin napa niku upami panjenengan nganake lomba jurit, lomba lomba nulis misalnya nggih. Mungkin dikitur teng Jayabaya napa kan saged kan enten itu karangane bocah napa. Sedap bocah. Iya lho. Karang bocah. Blora kemarin ada diskusi itu karena beberapa gerakannya mirip. Ketika saya baca reok pun bukan Ponorogo asli, di daerah sebelah mana saya lupa. Karena mereka kemudian awalnya kan tidak pakai itu tapi pakai bambu. Jadi alat untuk pengiringnya bambu, terus berkembang menjadi seperangkat ada semacam gamelan itu. Nah, pas era Bathara Katong itulah dibuat yang akhirnya sampai sekarang kan yang itu kan versi Bathara Katong. Itu ke kene Betul. istilahnya kene enek sing ngreyok genderuwon. Nggih. Reyok genderuwon. Nah, mungkin kados Pak Yit, seusia Pak Yit nate perso nggih reyok genderuwon. Nah, itu bukan jumlah loh, orang mengatakan genderuwon ya genderuwon itu ya. Ayon-ayon. Genderuwon pokoknya nah, mesti darani genderuwon iki kuwi genderuwon. Terus anune loro, ayon-ayone loro. Nah, nggih ngono iku. Upama ana neh kentul tembeme kae kadang-kadang ya enek. Gitu kanggo luton-luton. Terus lagi ada reok jenis dewe campur ya. Darani Ponorogo ya ora. Darani Ponorogo awan lah. Mungkin sing nulis yo bingung. Dia sing nulis teori iki yo bingung. Upama aku nulis yo bingung, lek nulis piye. Jadi ngeten lho. Sastra itu yang namanya alur sungai, alur nggih. Alur itu kan terdiri dari Mas Yetan tahu itu. Terdiri dari alenia. Kan ada alur. Nggih mboten? Nggih. Plot. Nah, plot. Sastra kuwi nek sing prosa wis saka pembukaan ngantek terakhir itu kan terdiri dari alenia.
alinea. Nah, sehingga membentuk alur. Nah, alinea sing dhuwure kuwi ya kudu ana sambunge karo alinea ngisore. Kan ngoten. Nggih. Alinea kudu ana alinea iki kudu ana sambunge karo iki. Keterkaitan. Nah. Nek gak ana sambunge jeglek nggo. Jeglek. Idep-idep. Jeglek. Banyak pengarah yang nggak tahu deh iki jeglek iki gak ngerti, mungkin juga gak kroso. Ah, jeglek iki. Menggawe. Ah, disitulah untuk membangun alur yang mengalir enak. Nyusun alinnya aja jeglek, nek jeglek kaya pedot. Gitu. Nah. Misale ngerutakno alinea dhuwure apa gak nek sambunge karo ngisore ngoten niku lho. Lah saiki supaya sambung piye ya enek carane, kan ngoten tok, enek carane supaya sambung. Ora kurang loro lah supaya sambung. Kan sambung yo jeglek. Kok iki bolak-balik maca karangane wong-wong ini kadang-kadang jeglek. Senajan ku jare wis wong pinter pengarang top. Nah, jeglek iki. Iso. Jeglek. Hmm? Jeglek. Lah kene aliane kene nyeritakno keadaan nang kota. Ngantek kota suasana kota ngantek selesai. Ngerti ngisor nek dialog. Piye nduk gak sida budal to? Jeglek iki aku. Iki keadaan kota kok duduk ana wong nyuwara ngene iki. Digane sambunge karo iki apa? Jeglek. Niku pun napa nggih? Napa BM nggih? Napa sing jenenge alinea niku wau kula niku tetep saya tuh nomor 1 termasuk bagian yang penting. Saya harus mengatur alur supaya aliran ini enak itu loh. Supaya dimaca enggak anu supaya enggak jeglek niku wau supaya enak. Supaya enak. Alurnya jelas enak. Teman Bu Mbak Anas mau Pak. Pak. Enak Bu Mbak Anas sik lho. Apa? Pak Yit lho ben Bu Anas. Jen yo rene ngomong ngoten ya. Nah. Itu nek kula niku ngoten ya. Nah. Nek pengarang itu kalau bisa, penulis kalau bisa harus punya karakter. Penyanyi yang terkenal adalah penyanyi yang punya karakter. Yang nggak sama dengan yang lain. Iwan Fals ya yang lain. Ebit G.Ade seperti itu. Kenapa dia terkenal? Karena dia punya ciri tersendiri gitu. Nah, Iwan Fals seperti itu. Nah, nek aku pengen kayak Iwan Fals, dia band terkenal ya malah ora terkenal dia kayak Iwan Fals. Wis dijupuk dhek kok. Ngono. Kamu harus beda dengan yang lain. Nah, kamu harus beda dengan yang lain. Oh, ya. Lah kanggo ngerti supaya beda iki piye? Supaya ngerti beda, kowe kudu sering nyemak. Iki kok ngene ya, iki sing iki ngene ya, iki ngene sikungane apa ya? Wah, iki ya. Masal. Ini kesempatan saya akan masuk di situ aja lah. Nah, itu loh. Orang meniru tuh selamanya tidak akan pernah sukses. Iya. Tidak akan pernah sukses. Pengekor. Nah, tidak. Yang nomor 1 ya sing ditiru kuwi. Iya dah. Iya. Masuk ke pinteranmu kuwi ngungkuli dhek. Kowe wis gak iso. Tetap jadi nomor 2. Nomor 2. Nah, oh iya dah. Ada nih. Kalau ini nulis itu ada nih. Nulis seperti itu. Harus kita punya.
Nah saiki kalau ada pertanyaan terus piye Pak supaya aku iso punya pribadi, punya karakter sendiri. Ya coba pikir. Nanti akan itu berproses ya, itu proses. Saiki sing penting nulis sing cetha, sing jelas, ngoten nggih. Nah, ya itu seperti itu. Nanti lama-lama semakin mantap, sampai semakin menemukan karakternya. Nah, penulis kalau tidak seperti itu akan mengulang-ulang hal yang sama. Yang ada itu wow ya. Ya wong sak ngono kuwi. Ana itu oh sak ngono kuwi ngono. Banyak parang-parang. Nah, itu aja mau kelasmu ya sak ngono kuwi gitu. Nah, saiki kadek tergantung niat dewi-dewi ngono lho, Beb. Tapi ketinggalan yang bolo-bolo wetanan iki ya serius gitu ya wong iki aku. Udah serius nulis iki. Wetanane pundi, Pak? Wetanane. Ya dengan sak bolo niku to. Oh, iki tenanan Pak iki pemula iki aku malah. Pemula apa? Nggih. Iya to, serius Nggih. iki tenanan itu. Nggih, pengen saged. Orang iya ya. Nulis itu kadang-kadang kan hanya mau anu nggih. Ya, mau hobi sekilas kata, hobi sekilas. Jadi nek kula niku ngeten nggih, wiwit biyen niku kula niku mboten produktif. Saya memang bukan penulis produktif. Nggih. Nah, bukan produktif. Nulis yang akeh cepet mboten saged. Sak tepai. Sak dugine ide nggih. Oh, enggak. Bukan sak dugine ide ya. Ide itu keluar itu bendino ini untuk ide. Kita bari saya ada ide. Disimpen di. Ide itu datangnya hanya beberapa detik aja kok. Kalau untuk saya ide itu tidak lama, hanya beberapa detik. Kalau mungkin kurang 1 menit lah. Dan sudah lengkap, sudah lengkap. Kurang 1 menit sudah lengkap. Dan nulisnya kapan ya bosnya? Baru tak tulis ide dengan meneh. Dan itu berpuluh-puluh tahun. Akhirnya numpuk di sini. Nah, ketika saya mengambil satu ide, senajan itu sudah sangat jelas, baru kemudian saya tulis. Nulis ini pun juga lama. Orang sudah seset kayak gitu. Lama. Jadi saya tidak pernah macet nulis karena yang akan saya tulis sudah sangat jelas di sini. Saya sudah melihat dengan jelas bagaimana pelaku saya, bagaimana dia tersenyum, bagaimana dia menangis, bagaimana dia berjalan. Itu sudah sangat jelas. Saya tinggal nulis itu. Nah, pada karo insinyur arsitektur enggak bangunan rumah, gedung belum buat kan gambar udah ada itu. Gambar saya enak, jadi gak mungkin macet tuh. Gambar saya kok macet. Jadi saya tidak pernah membuat ojo gawe gedung sing gambare rong enek kan gitu. Gambar wis gak gitu. Nah, pade ndak macet gitu. Nah, dan ini tidak akan berubah kapanpun ditulis, tidak akan berubah karena gambar sudah ada. Dan nulis kan seperti niku nek kula nggih, seperti niku. Terus milih niku anu napa nggih niku nek napa senajan idene kata tapi karena nulisnya lama saya kan ngeten nulis lama kula niku pengen dadi penulis yang penulis cepat misalkan jadi penulis cepat kalah pengarang-pengarang liane. Wis pasti kalah. Oke.
Belum 1 menit ada ide, belum 1 menit ada ide, satu hari 5 ide, 6 ide. Saya ngerti roh nyawang apa ae iki cerita kabeh. Dadi ide. Itu kan kalah kok. Bisa gila saya. Iya. Bisa gila hanya karena itu gitu. Nah. Iya. Nah. Terus niku anu. Napa nggih? Kula niku kan kekuatan penulis itu pada imajinasinya, pada imajinasi, pada khayalannya, pada kekuatan imajinasi. Ini semakin liar semakin bagus gitu Pak. Oh iya, kekuatan. Jadi saya anu ya. Kalau niku nek dapat niku berapa, krungu apa, maca apa. Niku terus menimbulkan saya membayangkan apa itu ya, membayangkan apa. Itu kan cerita. Jadi cerita itu terjadi dari penulis berimajinasi, membayangkan sesuatu dari apa yang dilihat nih loh. Nah, yang percaya kalau ini bendina ada orang ngono kuwi. Bendina ada. Itu sing anu sing napa? Yang ya itu bisa dipelajari ya. Bisa dipelajari. Niku nek cekak niku anu jane nek kados Jayabaya PS napa niku nggih mbutuhke anu mbutuhke tetep mbutuhke anu mbutuhke cerita naskah. Mungkin nek panjenengan punya naskah kan bisa kirim ke Jayabaya ke PS. Nek Jayabaya niku anu nggih napa kurang dari 8.000 karakter. Rumiyin 8.000 tapi kok iki dikurangi neh karek 7.800 gitu. Kedah memenuhi niku nggih. Ya memang itu sudah. Ya digawe ngono karo Jayabaya. Supaya pas 2 halaman itu loh. Jadi ya enggak nyambung. Jadi setelah cetaknya nanti supaya pas 2 halaman. Nah, itu kan mboten anu. Mboten panjang toh. Nek PS bisa lebih. Nek riyen Jayabaya nggih kados PS saniki kok mboten jasa tahunan dirubah. Ini ngeras niku deh, mboten apa-apa. Nggih napa niku mungkin anu. Napa niku upami panjenengan nganake lomba kurit, lomba anu ya, lomba nulis misalnya nggih. Mungkin dikiturke teng Jayabaya napa kan saged kan enten itu karangane bocah napa. Saged bocah. Iya lho. Karang bocah. Blora kemarin ada diskusi itu karena beberapa gerakannya mirip. Ketika saya baca Reokpul bukan Ponorogo asli di daerah sebelah mana saya lupa, karena mereka kemudian awalnya kan tidak pakai itu tapi pakai bambu. Jadi alat untuk pengiringnya bambu, terus berkembang menjadi seperangkat ada semacam gamelan itu ya. Nah, pas era Batara Katong itulah dibuat yang akhirnya sampai sekarang kan yang itu kan versi Batara Katong. Itu kayak anu kene istilahnya kene enek sing ngreyok genderuwon. Nggih. Reyok genderuwon.
Mungkin kados Pak Yit. Seusia Pak Yit nate kerja nggih reok genderuwo. Nah, itu bukan jumlah loh, orang mengatakan genderuwo ya genderuwo itu ya. Ayon-ayon. Genderuwo pokoke ya masih darani genderuwo kuwi genderuwo. Terus anune loro, ayon-ayone loro. Nggih mon niku. Upama ana neh kentul tembeme kae kadang-kadang ya enek. Gitu kanggo luton-luton. Terus lagi ada reok jenis dewe campur ya. Darani Ponorogo ya ora. Darani Ponorogo awan lah. Mungkin sing nulis yo bingung. Dia sing nulis teori iki yo bingung. Upama aku nulis itu yo bingung, lek nulis piye. Jadi ngeten lho. Sastra itu yang namanya alur sungai, alur nggih. Nggih. Alur itu kan terdiri dari anu ta Mas Yudan tahu itu. Terdiri dari alenia. Kan ada alur. Nggih mboten? Nggih. Plot. Nah, plot. Sastra kuwi nek sing prosa wis saka pembukaan nganti terakhir itu kan terdiri dari alenia. Nah, sehingga membentuk alur. Nah, alenia sing dhuwure kuwi ya kudu ana sambunge karo alenia ngisore. Kan ya ngoten. Nggih. Alenia kudu ana alenia iki kudu ana sambunge karo iki. Keterkaitan. Nah. Nek gak ana sambunge jeglek lho. Jeglek. Jeglek. Banyak pengarang yang nggak tahu deh iki jeglek iki gak ngerti, mungkin juga gak kroso. Ah, jeglek iki. Menggawe. Ah, disitulah untuk membangun alur yang mengalir enak. Nyusun alirnya aja jeglek, kayak jeglek kaya pedot gitu. Nah, misalnya nyeritakno alirnya dhuwure apa gak nek sambunge karo ngisore ngoten niku lho. Lah saiki supaya sambung piye ya enek carane, kan ngoten tok, enek carane supaya sambung. Ora kurang loro lah supaya sambung. Kan sambung yo jeglek. Kalau iki bolak-balik maca karangane wong-wong ini kadang-kadang jeglek. Senajan ku jare wis wong pinter, pengarang top. Nah, jeglek iki. Iso. Jeglek. Hmm? Jeglek. Lah kene aliane kene nyeritakno keadaan nang kota. Ngantek kota suasana kota ngantek selesai. Ngantek ngisor nek dialog. Piye nduk gak sida budal to? Jeglek iki aku. Iki keadaan kota kok duduk ana wong nyuwara ngene iki. Digane sambunge karo iki apa? Jeglek. Niku pun napa nggih? Napa BM nggih? Napa sing jenenge alenia niku wau kula niku tetap saya tuh nomor 1 termasuk bagian yang penting. Saya harus mengatur alur supaya aliran ini enak itu loh. Kayak dimaca enggak anu supaya enggak jeglek niku wau supaya enak. Supaya enak. Alurnya jelas enak. Teman kuliah Pak Anas mau Pak.
Ana pun warna sero. Apa? Pak Yet lo ben ibuan banget. Jen yo rene kuwi nyang tingkatan sing ndi. Itu kan tidak sama. Nah, tingkatan sing ndi ini enggak sama. Aku ngomong karo bocah pemula nol. Wah, tak omongi dhuwur-dhuwur ra mudeng deh. Nah, itu. Pemula yang Nah, pemula. iya dah. Nggih. Masalah mah bingung iku ora Melayu, ngoten Melayu. Ya wis carane nulis iki ngene ya gampang, ora usah angel-angel ngene. Ora usah nganggo mungkin apa itu flashback terlalu wis terlalu malah ruwet no. Ya wis. Anu aja lah. Dari 0 1 2 3 aja. Jadi jalure gitu aja. Rasa maju mundur lah. Maju mundur iki lah sing wis nang dhuwur. Nah, nggih. Lah niku laris dasa niku wau. Napa? Niki kita. Dados Sesama niki pegiat riyen, sastra ini pegiat riyen. sastra niki riyen. Maksud dados mboten lare niki nanging nggih kula, Mbak Deno, Mas Yonatan, Pak Ajun. Mbah Yun Ngaten. Junatan iki wis tekelane sastra kok. Nanging lak sastrane sastra Indonesia. Lho sama. Nggih. Nanging tasik pengin meguru. Sastra itu sama kok. Nggih. Kula nek kalih tiyang-tiyang ngoten ya. Sastra itu sastra Jawa, sastra Indonesia, sastra Jerman, sastra Jepang. Ora enek. Itu kan bahasanya, gitu. Itu kan bahasanya itu. Bahasa Belanda ya bahasa Belanda, sastra Inggris bahasa Inggris. Tapi sastra itu enggak ada. Sastra adalah satu. Ya, sastra adalah satu. Jadi ketika saya menulis sastra Jawa, aku tuh dapat nulis sastra Jawa yang terpinggirkan itu. Sastra saya menulis sastra dunia. Gitu. Yang saya tulis ini adalah sastra dunia. Nah, itu deh. Nah, kan banyak sastra dunia yang terjemahan saking sastra daerah di luar negeri itu banyak. Wah, apik, bagus-bagus itu. Nah, itu loh. Lo niku ngoten niku nggih. Jadi kalau napa niku nggih. Napa nggih. Ya nek pun nek sastra niku kan terdiri dari niki sekedhik nggih, terdiri dari isi dan bentuk. Apapun itu terdiri dari isi dan bentuk. Nah, kebanyakan orang itu tidak sadar, kebanyakan pengarang sampai sekarang banyak yang tidak sadar. Dia hanya fokus pada isi. Isi ini cerita ini, mungkin itu. Nah, memang bener. Kalau isinya nggak baik kan ya nggak baik. Nah, tapi nek kalau isi wis ora masalah gitu ya, enggak masalah. Aku enggak masalah yang isi itu. Isi itu adalah sama kok. Sama, isi itu sama. Tentang manusia sama. Bentuknya ini loh yang tidak sama, bentuk. Bentuknya tidak sama. Sehingga keindahan sastra adalah terletak pada bentuknya, bukan pada isinya. Aku mau mobil ngono. Di sini iki ya wong kabeh. Tapi keindahan mobil terletak pada bentuknya. Desain mobil ini loh. Nah, iya dah bentuknya. Nah, sehingga sastra juga begitu. Bentuknya itu apa? Alur ceritanya, klimake. Piye nah. Jadi liku-likunya ini loh, indahnya itu pada liku-liku ceritanya. Nah, dari ada sing ngaget ke, ada sing opo, nah. Di antara cara-cara itu tadi isi berada di situ kan itu ya menyatu di situ lah. Yang menarik itu tetap bentuk itu, bukan karena isi. Ya memang, tapi bentuk isinya kurang ndak. Bentuk kalau tanpa isi kan omong kosong. Nah,
bentuk kok tanpa isi apa kosong. Jadi bentuk dan isi itu harus seimbang gitu, seimbang. Itulah yang tidak disadari oleh banyak pengarang gitu. Ngomong. Saya itu suka seperti ini, ketemu ngomong. Ngomong di formal. Sastra, ngoten nggih. Nggak ada guru dan murid, nggak ada lah yo. Ya diskusi, tanya jawab, ngomong-ngomong ngoten nggih. Nah, itu nek kula niku ngeten nggih. Nek pengarang itu kalau bisa, penulis kalau bisa harus punya karakter. Penyanyi yang terkenal adalah penyanyi yang punya karakter. Yang nggak sama dengan yang lain. Iwan Fals ya kemana lain. Rizky Adi seperti itu. Kenapa dia terkenal? Karena dia punya ciri tersendiri gitu. Nah, Iwan Fals seperti itu. Lah nek piye aku pengen kaya Iwan Fals ben terkenal ya malah ora terkenal nek kaya Iwan Fals. Wis dijupuk dhek kok. Ngono. Kamu harus beda dengan yang lain. Nah, kamu harus beda dengan yang lain. Oh ya. Lah kanggo ngerti supaya beda ki piye? Supaya ngerti beda kowe kudu sering nyemak. Iki kok ngene ya, iki sing iki ngene ya, iki ngene sikungane apa ya? Wah, iki ya. Masal. Ini kesempatan saya akan masuk di situ aja lah. Nah, itu loh. Nah, orang meniru tuh selamanya tidak akan pernah sukses. Iya. Tidak akan pernah sukses. Pengekor. Nah, tidak. Yang nomor 1 ya sing ditiru kuwi. Iya dah. Iya. Masuk ke pinteranmu kuwi ngungkuli dhek. Kowe wis gak iso. Tetap jadi nomor 2. Nomor 2. Oh iya nak. Ada nak. Plan ini nulis iku ngoten niku. Nulis seperti itu. Harus kita punya. Nah, saiki kalau ada pertanyaan terus piye Pak supaya kuwi punya pribadi, punya karakter sendiri. Ya coba pikir. Nanti akan itu berproses ya, itu proses. Saiki sing penting nulis sing cetha, sing jelas ngoten nggih. Ya itu seperti itu. Nanti lama-lama semakin mantap, semakin menemukan karakternya. Nah, penulis kalau tidak seperti itu akan mengulang-ulang hal yang sama. Yang ada itu wow ya. Yang sak ngono kuwi. Ana itu oh sak ngono kuwi ngono. Banyak pengarang-pengarang. Nah, itu aja mau kelasmu ya sak ngono kuwi gitu. Nah, saiki kadek tergantung niat dewi-dewi ngono lho, Beb. Tapi ketinggalan tiang-tiang bolo-bolo wetanan iki ya serius gitu ibu iki aku serius nulis iki. Wetanane pundi, Pak? Wetanane. Ya dengan sak bolo niku to. Oh, iki tenanan Pak iki pemula iki aku malah. Pemula apa? Nggih. Iya to serius iki tenanan itu. Nggih, pengen saged. Ora mung iya ya. Nulis itu kadang-kadang kan hanya mung anu nggih. Ya, mau hobi sekilas kata, hobi sekilas. Jadi nek kula niku ngeten nggih, murid biyen niku kula niku mboten produktif. Saya memang bukan penulis produktif. Nggih. Nah, bukan produktif. Nulis yang akeh cepet mboten saged. Sak tepai. Sak dugine ide nggih. Oh, enggak. Bukan sak dugine ide ya. Ide itu kula niku mendino untuk ide. Kita bari saya ada ide. Disimpen di Ide itu datangnya hanya beberapa detik aja kok.
Kalau untuk saya ide itu tidak lama, hanya beberapa detik. Kalau mungkin kurang 1 menit lah. Dan sudah lengkap, sudah lengkap. Kurang 1 menit sudah lengkap. Dan nulisnya kapan ya bos? Kalau tak tulis ide tuh meneh. Dan itu berpuluh-puluh tahun. Akhirnya numpuk di sini. Nah, ketika saya mengambil satu ide, senajan itu sudah sangat jelas, baru kemudian saya tulis. Nulis ini pun juga lama. Orang sudah sesat kayak itu. Lama. Jadi saya tidak pernah macet nulis karena yang akan saya tulis sudah sangat jelas di sini. Saya sudah melihat dengan jelas bagaimana pelaku saya, bagaimana dia tersenyum, bagaimana dia menangis, bagaimana dia berjalan. Itu sudah sangat jelas. Saya tinggal nulis itu aja. Nah, pada karo insinyur, arsitektur, enggak bangunan rumah, gedung belum buat kan, gambar udah ada itu. Gambar itu saya enak, jadi gak mungkin macet. Gambar itu saya enak kok macet. Jadi saya tidak pernah membuat ojo gawe gedung sing gambare rong enek kan gitu. Gambar wis gak gitu. Nah, pasti ndak macet gitu. Nah, dan ini tidak akan berubah kapanpun ditulis, tidak akan berubah karena gambar sudah ada. Kan nulis kan seperti niku nek kula nggih, seperti niku. Nah, terus milih niku anu. Napa nggih? Niku nek napa? Senajan idene kata, tapi karena nulisnya lama, saya kan ngeten nulis lama. Kulo niku pengen dadi penulis ya, penulis cepat. Misalkan jadi penulis cepat. Kalah pengarang-pengarang liyane. Wih pasti kalah. Oke. Belum 1 menit ada ide, belum 1 menit ada ide, satu hari 5 ide, 6 ide. Saya ngerti roh nyawang apa wae iki cerita kabeh. Itu kan kalah kok. Bisa gila saya. Iya. Bisa gila hanya karena itu gitu. Nah. Nah. Terus niku anu. Napa nggih? Kulo niku kan kekuatan penulis itu pada imajinasinya, pada imajinasi, pada khayalannya, pada kekuatan imajinasi. Ini semakin liar semakin bagus gitu Pak. Oh iya, kekuatan. Jadi saya anu ya. Kalau niku nek dapat niku berapa, krungu apa, maca apa. Niku terus menimbulkan saya membayangkan apa itu ya, membayangkan apa. Nah, itu kan cerita. Jadi cerita itu terjadi dari penulis berimajinasi, membayangkan sesuatu dari apa yang dilihat nih kalau. Nah, yang saya kalau ini mendina taruh kono kuwi. Itu sing anu sing napa yang ya itu bisa dipelajari ya. Bisa dipelajari. Niku nek cekak niku anu jane nek kados Surabaya PS napa niku nggih mbutuhke anu mbutuhke tetep mbutuhke anu mbutuhke cerita naskah. Mungkin nek panjenengan punya naskah kan bisa kirim ke Jayabaya ke PS. Nek Jayabaya niku anu nggih
Nopo. Kurang dari 8.000 karakter. Rumiyin 8.000 tapi kok iki dikurangi neh karek 7.800 gitu. Kedah memenuhi niku nggih. Ya memang itu sudah. Ya digawe ngono karo Jayabaya. Supaya pas 2 halaman itu loh. Jadi ya nggak nyambung. Nggih. Jadi setelah cetaknya nanti supaya pas 2 halaman. Nah, itu kan betul anu. Betul kan, betul panjang tuh. Nek PS bisa lebih. Dari yang Jayabaya nggih. Kados PS sakniki kok mboten Batasan. berarti jasa tahunan dirubah. Ini ngeras itu deh, kita nomor apa? Ye nepon itu mungkin nepon itu upamanya penjenengan nganaknya lomba jurit, lomba lomba nulis misalnya nggih. Mungkin dikitur kita Jayabaya napa kan saged kan enten itu karangane bocah Nggih. napa. Saged bocah. Iya lho. Karang bocah. Kula niku nek kalih Pak Nono napa niku nggih. Kalih Pak Ijo niku kula niku nek ketemu teng Betiwane nek senengan kula ngobrol ngoten niku to. Nggih. Ngobrol dunia yang saya geluti. Saya geluti. Dia ngobrol perkara kuwi. Pundi kok? Lho nek teng PJB napa teng pundi-pundi kan ngoten to. Nek Nggih, nggih. kumpul-kumpul ngoten niku. Ya nek binjang teng kene iki pripun? Pak Dayus. Tanggal 20. Nggih. Itu hari Jumat to, Pak? Hari anu Pak Jumatan. Hari Jumatan. Enek sing ngreyok genderuwon. Nggih. Reyok genderuwon. Nah. Mungkin kados Pak Yit. Usia Pak Yit nate kerja nggih reyok genderuwon. Nah, itu bukan jumlah loh, orang mengatakan genderuwon ya genderuwon itu ya. Ayon-ayon. Ndamel apa? Genderuwon pokoknya ya kuwi diarani genderuwon iki kuwi genderuwon. Terus anune loro, ayon-ayone loro. Nggih. Nggih mon niku. Upama ana neh kentul tembeme kae kadang-kadang ya enek. Gitu kan luton-luton. Terus lagi ada reok jenis dewe campur ya. Darani Ponorogo ya ora. Mawon lah. Mungkin sing nulis yo bingung. Dia sing nulis teori iki yo bingung. Upama aku nulis itu yo bingung, lek nulis piye. Jadi ngeten lho. Sastra itu yang namanya alur sungai, alur nggih. Nggih. Alur itu kan terdiri dari anu to Mas Yetan tahu itu. Terdiri dari alenia. Kan alur. Nggih wonten. Nggih. Plot. Nah, plot. Sastra kuwi nek sing prosa wis saka pembukaan nganti terakhir itu kan terdiri dari alinea. Nah, sehingga membentuk alur. Lah, alinea sing dhuwure kuwi ya kudu ana sambunge karo alinea ngisore. Kan ya ngoten. Alinea kudu ana alinea iki kudu ana sambunge karo iki. Keterkaitan. Nah. Nek gak ana sambunge jeglek lho. Jeglek. Idep-idep. Jeglek.
banyak pengarah yang nggak tahu dia iki jeglek iki gak ngerti, mungkin juga gak kroso. Ah, jeglek iki. Menggawe. Ah, disitulah untuk membangun alur yang mengalir enak. Nyusun alirnya aja jeglek, kayak jeglek kaya pedot gitu. Nah, misalnya nyeritakno alirnya ndhuwure apa gak nek sambunge karo ngisore ngoten niku lho. Lah saiki supaya sambung piye ya enek carane, kan ngoten tok, enek carane supaya sambung. Ora kurang loro lah supaya sambung. Kan sambung yo jeglek. Kalau iki bolak-balik maca karangane wong-wong ini kadang-kadang jeglek. Senajan ku jare wis wong pinter pengarang top. Nah, jeglek iki. Iso. Jeglek. Hmm? Jeglek. Lah kene aliane kene nyeritakno keadaan nang kota. Ngantek kota ngantek. Suasana kota ngantek selesai. Ngoten ketingisan ngisor nek dialog. Piye nduk gak sida budal to? Jeglek iki aku. Iki keadaan kota kok duduk kan wong nyuwara ngene iki. Sing gak enek sambunge karo iki apa? Jeglek. Niku pun niku pun napa nggih? Napa BMI nggih? Napa sing jenenge alenea niku wau kula niku tetap saya tuh nomor 1 termasuk bagian yang penting. Saya harus mengatur alur supaya aliran ini enak itu loh. Di moto enggak anu supaya enggak jeglek enggak bau supaya enak. Betul ya enak. Alurnya jelas enak. Teman kuwi Pak Anas mau Pak. Pak. Ana pun Pak Anas sik lho. Apa? Pak Yit lho ben. Sen nyere ne karo